Hai kawan-kawan, oke, salam sejahtera, bertemu lagi di channel R9S. Hari ini saya berkongsi cara untuk membuat bootable USB Windows 11 dengan menggunakan Rufus dan Windows ISO. Oke, macam ni kawan-kawan, dia keluar macam ni. Yang di sini select ISO yang ni ya. Dan pilih MBR ataupun GPT. Kalau laptop yang jenis lama menggunakan MBR ya. Jadi tekan start. Oke, ini untuk bypass system requirement Windows 11. Tekan OK. Macam inilah cara dia, kawan-kawan. Tunggu sampai selesai. Oke, kawan-kawan, sudah siap ya. Jadi sekarang saya tes. Oke, sekarang dia sedang loading. Oke, dapat masuk juga ni, kawan-kawan. Oke, sampai di sini dulu video saya, perkongsian saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Salam hormat dari saya dan bye-bye.